वेलकम वेलकम टू हिमाल नेक्स्ट। हामीहरूको यो प्राइस एक्सन एन्ड टेक्निकल एनालिसिसको प्रिमियम कोर्स फ्रीमा भइरहेछ एन्ड त्यही श्रृङ्खलामा आज हामीहरूको टु क्यान्डलस्टिक प्याटर्नको भिडियो ल। अब टु क्यान्डलस्टिक प्याटर्न भिडियो के हुन्छ हजुर? बेसिकली दुईवटा क्यान्डलस्टिकले सँगै हेरेर हामीहरू हेर्छौँ कि त्यो के सिग्नल दिइरहेछ। ओके, नाउ द फर्स्ट टु क्यान्डलस्टिक प्याटर्नमा मेरोको बुलिश हरामी आउँछ। न हरामी एज अ वर्ड त्यो एउटा जापानिज वर्ड हो जो प्रेग्नेन्ट वुमनले भन्छ के अन्यथा नलिनु वर्डले। त्यो बुलिश हरामी इट्स अ जापानिज वर्ड। प्रेग्नेन्ट वुमनले जापानिजमा हरामी भन्छ। सो किन यो बुलिस हरामी हो? बिकज के यता हेर्नुहोस्, यो टु क्यान्डलस्टिक प्याटर्नमा तपाईँको पास यो दुईवटा क्यान्डल छ जसमा सेकेन्ड क्यान्डल इज विदिन दि फर्स्ट क्यान्डल एन्ड सानो, इट्स अलमोस्ट लाइक अ प्रेग्नेन्ट वुमन हो। सो द्याट्स द रिजन यो क्यान्डलस्टिक प्याटर्नले हरामी प्याटर्न भन्छ, बुलिस पनि हुन्छ एन्ड बेरिस पनि हुन्छ। तो तीनटा कुरा यसमा बुझ्न हो। पहिला कुरा, इन अ बुलिश हरामी पैटर्न द फर्स्ट कैंडल हैज टू बी रेड, बिग रेड कैंडल. The follow-up candle should be a green candle and at the lower base, shano candle at the lower base of the first bearish red candle. तो यो candle एता lower base में छ bearish red candle को, then this forms a bullish harami pattern. किनकि त्यो प्रेग्नेंट किड जो छ त्यो बुलिश क्यान्डल हो आफ्टर अ स्ट्रङ बेरिश क्यान्डल। ओके, नाउ के हुन्छ, के सिग्नल हो यो? यो हो एउटा न्यूट्रल क्यान्डल, न्यूट्रल पोजिसन मार्केटमा त्यसको सिग्नल। किन कुरा बुझ्नुहोस्, ठुलो रेड बेरिश क्यान्डल छ, ओके, एन्ड सडनली सानो एउटा बुलिश क्यान्डल आयो, त्यो पनि तल तल साइडमा, त्यो माथि जान सकेन, तल तल एकदम नट मच अफ एक्टिभिटी त्यसमा भित्र, ज्यादा कोही ट्रेडिङ पनि भएको छैन एन्ड थिङ्स लाइक द्याट। विच मिन्स वाट? विच मिन्स आफ्टर अ भेरी स्ट्रङ बेरिश एक्टिभिटी सडनली एभ्रिथिङ वाज जिरो almost. The bears maybe got exhausted. The bears maybe gave up. तिनीहरूको काम भयो, तिनीहरूको जो पनि गन्ती गरे र तिनीहरू निस्के त्यहाँबाट, or they got आलसी भए, या they did not want to move forward, something of that nature. That means after very strong bearish candle को बात के भयो एउटा सानो बुलिश क्यान्डल आयो। एन्ड बुलिश क्यान्डल पनि सानो के मात्रै माने that it not much of bulls came into the picture, not much, अलिकति बुल्सहरू आए, मेबी बुल्सहरू थिए त्यहाँ पहिलाबाट, बिकज बेयर्सहरू शान्त भएर बसे, तो those bulls are, they became visible. So it is a neutral pattern. मतलब nobody won, nobody is in power right now. Bear were in power, they gave up, and bulls were not in power, they just showed up. त्यति हो। बुलिश हरामीको सँगसँगै बुलिश हरामी क्रस पनि हुन्छ। दिस इज अ स्ट्रङ्गर प्याटर्न when the candle here, which is the bullish harami, which is basically can be a doji form, or can be a small hammer form, or could be a spinning top form, or could be सानो जस्तो स्मल विक क्यान्डल्सहरू हुन्छ, स्मल बडी क्यान्डल्स जस्तो हुनसक्छ। तर जो क्रस हुन्छ त्यो क्रस इज बेसिकली अ स्मल विक्ड डोजी क्यान्डल। ओके, प्योर डोजी, स्मल विक, ठुलो विक होइन, स्मल विक। किनकि ठुलो विक हुन सक्दैन। ठुलो विक माने के, प्राइस माथि गएर तल आए, त्यति होइन, प्राइस कता पनि गएन, त्यो जता पनि त्यो बेरिश क्यान्डलको क्लोज भएको त्यही प्राइस त्यसैको आसपासै ओपन पनि भयो, क्लोज पनि त्यही भयो।
So these two are the bearish Harami cross, bullish Harami cross is stronger than the bullish Harami, but both are neutral candles, neutral signals. कि market ma अहिले nobody is winning. Okay, now if these neutral positions, come at a downtrend, किनकि हामीहरू त्यो वान क्यान्डलस्टिक प्याटर्नमा पनि हेरेँ जति पनि न्युट्रल क्यान्डल्सहरू थियो त्यो ट्रेन्डको माथि आए या ट्रेन्डको तल आए दे क्रिएट रिभर्सल्स किनकि अ न्युट्रल प्याटर्न अल्सो मिन्स अ स्ट्याग्नेन्सी भने के त्यो स्पिडमा गइरहेको थियो स्पिड स्लो भयो स्पिडमा के गइरहेको थियो एउटा ट्रेन्ड गइरहेको थियो आइदर अप ट्रेन्ड स्पिडमा थिए या डाउन ट्रेन्ड स्पिडमा थिए अब के हुन्छ इफ द्याट ट्रेन्ड त्यो ट्रेन्डले रिभर्सल गर्न हो त्यो स्पिड त कम्ती गर्न पर्छ नि फेरि त्यो स्पिड कम्ती गर्नेको सिग्नल हो अ न्युट्रल सेटअप तो bullish harami is a neutral setup at the bottom of the trend after a strong downtrend at the bottom of the trend after a strong downtrend agar tapai yo combination हेरे just be careful it might be a reversal signal obviously the follow up candle is important if the follow up candles closes above the bearish candle then it is a reversal okay but just be careful this is a signal only it is not confirming it is only a signal that possibly that downtrend is coming to an end and it is being reversed त्यति हो नाउ यसमा पनि के हुन्छ if there are a few combinations like this is one combination and this is another combination in this the spinning top combination is more powerful than just a green a little larger green candle किनकि के हुन्छ यो न यो तपाईँको क्यान्डलको मिडियन हुन्छ क्या यो बिचमा नि क्यान्डल हाफ वे थ्रु क्यान्डलको बडीको त्यसले मिडियन भन्छ Now the green candle has almost come to the median and the wick has already surpassed the median. Okay? That is not a good neutral position. A neutral position is when it is much below the median. So now between these two, the spinning top, this is a spinning top, or could be a doji, could be a small wick doji, is a more powerful setup than this. So if you see this kind of a thing, don't pay too much of attention. Okay? If you see a spinning top or a doji, then that is a strong signal. Okay? Not a confirmation, but a strong signal. Okay? Now, तल पनि दुईटा कम्बिनेसन छ एउटा यो कम्बिनेसन हो एउटा यो कम्बिनेसन हो यसमा एउटामा अगेन मिडियनको माथि गए क्यान्डल सो इट्स नट अ गुड कम्बिनेसन यसमा मिडियनको माथि गएन मिडियन यता थिए the spinning top is much below and if the bearish candle is very strong very large let's say almost like a marubozu candle and then a spinning top comes a bullish spinning top or a small wick doji comes or a doji comes much below the median the bearish candle median that's a strong signal okay so you have bullish harami exactly like this is bearish harami just the opposite that after a strong bearish candle you find a bullish after a strong bullish candle you find a bearish spinning top or let's say a small wick hammer or a neutral candle there or you find a doji again in this doji is more important than this setup but both the setups work okay this happens कता हुन्छ यो एउटा strong uptrend मा top of the trend मा if you see this that means slow down भयो त्यो माथि स्पिडमा ट्रेन्ड माथि भागिरहेको थिए त्यो त्यसमा एउटा यो कम्बिनेसन आएपछि एउटा स्लो डाउन भएको यो त न्युट्रल सेटअप आए नाउ पोसिबली इट कुड रिभर्स कसरी हुन्छ if there's a follow-up candle, it closes below the bullish candle.
then it is a reversal. Okay, otherwise till this time just be alert, it's just an alert. Okay, त्यति हो न अगेन यसमा पनि तपाईँको दुईटा टाइपको छ विच इज बेटर obviously as we just learned यो मिडियनको तल क्लोज भइरहेछ यो मिडियनको माथि हो अनि सानो स्पिनिङ टप हो यो जति सानो त्यति राम्रो okay the bigger the candle not that important smaller the candle the second candle the harami candle basically the harami candle uh, be it on the bullish setup or in the bearish setup त्यो हरामी क्यान्डल जति सानो हुन्छ त्यति राम्रो सो डोजीभन्दा सानो त केही पनि हुँदैन नि बिकज ओपन क्लोज सेम हुन्छ त्यो क्रस भन्छ त्यसले बिकज इट इज लाइक अ क्रस तर हो त्यो डोजी क्यान्डल सो स्मलर द क्यान्डल स्मलर द बडी स्मलर द विक much away from the median of the candle that much powerful is the signal बुझ्नुभयो हजुर now another again there are two combinations here where this again is crossing the median so not a good setup but this is a huge bullish candle okay and a very small spinning top very strong signal जति सानो हुन्छ तपाईँको हरामी क्यान्डल त्यति स्ट्रङ न्युट्रल सिग्नल हुन्छ त्यो वाइ वी निड अ न्युट्रल सिग्नल बिकज ब्रेक लाग्यो के तपाईँको त्यो अप ट्रेन्डमा और इन द डाउन ट्रेन्डको स्पिडमा ब्रेक किन लागे माइट बी द मार्केट इज रिभर्सिङ अलराइट क्लियर नाउ नेक्स्ट बुलिश एन्गल्फ very very important pattern okay now bullish engulf मा के हुन्छ तपाईको एउटा फर्स्ट दुईटा यो पनि टु क्यान्डलस्टिक प्याटर्न हो the first candle is a red candle a bearish candle and the follow up second candle is a bullish candle that is the first thing okay now के हुन्छ त्यो जो सेकेन्ड क्यान्डल हुन्छ नि bullish candle त्यो फर्स्ट बेरिश क्यान्डलको बडी हाई लोबाट पनि ठुलो हुन्छ माने के एनगल्फ गरे के एनगल्फ इङ्ग्लिसमा के हुन्छ समाए पुरा एनगल्फ गरिलिन समाले भित्र समाए त्यसको इफ द सेकेन्ड क्यान्डल द बुलिश क्यान्डल ले पहिला बेरिश क्यान्डलले समाल्यो पुरा द्याट इज कल्ड एनगल्फिङ के माने यसको जति पनि पावर थियो बेरिश क्यान्डलको त्यो पुरा खाए बुलिश क्यान्डलले त्यो पुरा बुलिश क्यान्डलले खालिए ओके सो एनगल्फ गरिदिए होइन पुरा उसको पावर बेयरको पुरा पावर यस्तो गरेर एनगल्फ गरिदिए क्या माथि तलमाथि दुइटै सो नाउ इफ दिस इज द बटम एन्ड दिस इज द टप सो यो यति टप यता एनगल्फ भयो इट कुड बी इक्वल bottom could be equal also little higher low fair enough but the bullish candle has to be much bigger and should close above the bearish candle okay that is very important इसमा पनि के हो तपाईको excuse me यो एउटा स्मल बेरिश क्यान्डल थियो फेरि तपाईँको एउटा डोजी क्यान्डल पनि छ त्यो पनि एउटा अप्सन छ दिस इज भेरी स्ट्रङ भेरी स्ट्रङ एउटा न्युट्रल क्यान्डलमा एउटा ठुलो प्रोसेस आए त्यो त भेरी स्ट्रङ सिग्नल बुलिस सिग्नल ओके फेरि यसमा हेर्नुहोस् त यो पनि ठुलो क्यान्डल थियो अलिकति माथि गए अलिकति तल थिए एनगल्फले पनि गरिलिए यो पनि त्यस्तो यो वेयर यु नो द बटम इज द सेम बट द टप हेज बिन इटन अप सो ओभरअल इट इज अ लार्जर क्यान्डल बुलिसको फेरि यसमा पनि त्यो एउटा स्पिनिङ टप जस्तो थिए एन्ड पुरा खालिए क्यान्डलले एन्ड यसमा हेर्नुहोस् त म पहिला कुरा भनेको द्याट इट कुड बी लिटल अप एन्ड डाउन त यो रेड क्यान्डलको लो त तोडेन तर हाईले माथि तोडिदिए एन्ड द ओभरअल क्यान्डल इज बिगर देन द रेड क्यान्डल सो इट हेज टु बी बिगर द बुलिस क्यान्डल हेज टु बी बिगर देन द बेरिश क्यान्डल त्यो कुरा हो एन्ड एनगल्फिङको एउटा प्याटर्न क्या मतलब पुरा समयले पुरा खाली गरेर त्यस्तो हो ओके त यो हो बुलिस एनगल्फ यो प्याटर्न तपाईँको लेट्स से डाउन ट्रेन्डमा एउटा बेरिश ट्रेन्ड थियो तल तपाईँ पाए
it is a strong reversal signal. Number one. Number two, in an uptrend continuation ma alikati sideways movement आए and फेरि यो pattern पाए, so now it is a strong continuation pattern. के हुन्छ यस्तो गरेर माथि गएर चाहिँ मार्केट एन्ड सडनली साइडवेज आए त यो साइडवेज मुभमेन्टमा यता अगर एउटा तपाईँको बुलिस इन्गल्फिङ आए सो मोस्ट लाइकली द मार्केट इज गोइङ अप अगेन. द्याट इज वान. सेकेन्ड इज इन अ डाउन ट्रेन्ड, यो डाउन ट्रेन्डको तलमा यो बुलिस इन्गल्फिङ आए मोस्ट लाइकली द मार्केट इज गोइङ अप. ओके, सो द्याट इज अ स्ट्रङ कन्टिन्युसन एन्ड अ स्ट्रङ रिभर्सल. बेसिकली क्या हो कि यो यो एउटा स्ट्रङ बुलिस सिग्नल हो, स्ट्रङ बुलिस. तब तलको ट्रेन्डमा आयो त के हुन्छ, डाउन ट्रेन्डमा तल आयो त के हुन्छ, बुलिस सिग्नल भने के बुलिस साइडमा जान्छ नि, द्याट मिन्स रिभर्सल हुन्छ. कन्टिन्युसन मार्केट अप ट्रेन्डमा बिचमा आयो त के हुन्छ, मतलब द्याट ट्रेन्ड विल कन्टिन्यू. This is like almost like as powerful as, in fact, this is the second most powerful candlestick setup after Marubozu. Marubozu is very strong, no? मतलब बुलिश मारुबुजू को भित्र बियर थिएन, बेरिश मारुबुजू को भित्र बुल्सहरू थिएन. Very strong. After that single candle setup of Marubozu, engulfing candle is very strong because इसमा के छ, they almost they strength हुन्छ. All right, Rajur? Now, bearish engulf, the same thing. जस्तो bullish engulf हो, एउटा bullish candle हुन्छ फर्स्ट, त्यसले एउटा bearish candle ल्याएर खालिन्छ के, पुरा engulf गरिहाल्छ, पुरा समाइलिन्छ के त्यसको भित्र. That's again the same thing. If this bearish engulf is found at the top of a bullish trend, it is a strong reversal sign. If अगर तपाईँको त्यो bearish engulfing pattern एउटा डाउन ट्रेन्डको बिचमा आए, it is a very strong continuation signal. डाउन ट्रेन्डमा अलिकति साइडवेज मार्केट गए या पुल ब्याक लिए त्यहाँ आए फेरि पनि त्यो डाउन ट्रेन्ड कन्टिन्युसनको सिग्नल छ, स्ट्रङ सिग्नल हो. बेसिकली जता पनि आए आफ्टर दिस मोस्ट लाइकली it will continue to the side of that engulf. If bearish engulf ho, तो bearish जान्छ market. If it is bullish engulf, wherever it comes, mid of the trend, bottom of the trend, it will try and take the market towards the engulfing side. Bullish engulfing में bullish जान्छ, bearish engulfing में bearish जान्छ. Okay, but it's a very strong signal. Okay, यो very strong signal हो. अहिले भनेको जस्तो म त मारुबुजुको बाद this is the most strong signal. Okay, now bullish piercing. Piercing के हो? Piercing is a pattern where त्यो म अहिले मिडलको कुरा गरेको थिएँ हामीहरू, मिडल अफ द क्यान्डल. piercing के हो? यो लाइक बुलिश piercingमा के हो, एउटा बेरिश क्यान्डल का फलोअप क्यान्डलमा एउटा बुलिश क्यान्डल आए, बेरिश क्यान्डलको बाद एउटा बुलिश क्यान्डल आए, एन्ड द्याट बुलिश क्यान्डल क्लोज्ड अबभ द मिडियन. पियर्स गरिदियो क्या, पियर्स गर्नुहुन्छ नि भित्र घुसे त्यो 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 बेरिश क्यान्डलको पेटबाट माथि, मिड साइजबाट माथि गए, पियर्स गरिदिए. सो दिस इज अगेन अ बुलिश सिग्नल. नट एज स्ट्रङ अ बुलिश सिग्नल एज engulfing or Marubozu, but it is a strong signal. यो पनि strong signal हुन्छ. Again the same concept, bottom of the market मा could be a reversal sign. इसमा के हुन्छ, follow-up चाहियो तपाईले, third candle चाहियो which can close above this for the reversal. If this comes in between the trend in a sideways manner, in a sideways pullback, it is continuation pattern. Okay, so the same thing. Okay, so now इसमें पनि के हो, it could be either coming from below or above the low of the bearish candle, but must close above the median. The bullish candle has to close above the median. That is the simple rule. Okay, it has to close above the median. That is the simplest rule. Okay, bearish piercing, same thing. First candle is bullish,
And the second candle is bearish, where the bearish candle closes below the median of the first candle. So, where the bearish candle closes below the median of the first bullish candle, where the bearish candle closes below the median of the first bullish candle. Simple. Okay. It closes below the median. It does not close below the low. If it closes below the low, it becomes an engulfing pattern. So it does not go all the way. You can यहाँ आएर close करनी थी, so this would have become a bearish engulfing pattern. किनकि त्यो पुरा खा लिन्छ, खाए नि फेरि तर यो पुरा खाएन, आधा खाए, आधा भन्दा अलिकति ठुलो खालिए क्यान्डलले. सो पियर्सिङ भयो, एनगल्फिङ होइन. त यो पनि स्ट्रङ सिग्नल हो, तर त्यति स्ट्रङ होइन जति एनगल्फिङ और मारुपुजो हुन्छ. अलराइट हजुर, अगेन सेम थिङ, बेयरिश पियर्सिङ टप अफ द ट्रेन्डमा आए, यु निड अ फलोअप क्यान्डल विच त्यो तपाईँको त्यो बुलिस क्यान्डलको तल क्लोज गर्छ. इट इज अ स्ट्रङ सिग्नल फर रिभर्सल. और डाउन ट्रेन्डमा आए, सरी हजुर, डाउन ट्रेन्डमा आए, बेयरिश ट्रेन्डमा आए, वेयर in a sideways movement, bearish piercing comes, it's a sign of continuation. Okay. Okay. Now, tweezer, bearish tweezer. Very simple. In an uptrend, after a green candle, if there is a red candle and their highs are almost similar, could be up and down a little bit, could be here also, could be here also, but almost similar highs. After a bearish, in an uptrend, after a bullish candle, if a bearish candle comes and their highs are almost similar, it is called a tweezer and it is a sign of reversal. We'll see in the future videos. यो डबल टप जस्तो एउटा डबल टप साइड क्यान्डलमा हुँदैन, तर डबल टप जस्तो सिचुएसन भइहाल्छ. So that means इसको माथि जान सकेन त्यो, and it will come down. तो reversal pattern हो. फेरि भन्ने, in an uptrend, after a bullish candle, in an uptrend, after a bullish candle, if there is a bearish candle with almost the same high, then it is a reversal signal. So after this candle, the next candle closes below this, is when the reversal is happening. No? Same thing with bullish tweezers. Bullish tweezer में क्या हो? After a strong downtrend and after a bearish candle, a bullish candle comes where the lows are almost similar. Could be the same, very good. If not, a little up and down. And then the follow-up candle closes above the bearish candle. It is a strong bullish reversal signal. Because again, this becomes like a double bottom. Double bottom, we learn that agadicha course ma. Double bottom, double top के हुन्छ. So it is almost like a double bottom. त्यति बुझ्नुहोस् हजुर. डाउन ट्रेन्ड छ, स्ट्रङ डाउन ट्रेन्डमा बेरिश क्यान्डल हुन्छ. बेरिश क्यान्डलको बाद एउटा बुलिश क्यान्डल आए. त्यो बुलिश क्यान्डल न बेरिश क्यान्डलको लोज अलमोस्ट सेम थियो, सेम एक्ज्याक्ट सेम और अलिकति तलमाथि थिए. And then the follow-up candle is a bullish candle which closes above the last bearish candle. This is the last bearish candle. And the next candle closes above this. It is a bullish reversal signal. All right, Ajur. Okay. 3 candlestick patterns next video ma. मेरा नाम शिव हो. If you want to learn our advanced smart money concepts and our proprietary, not proprietary, but हामीहरूको time proven strategy, institutional footprint trading, please himalnex.com मा गएर हामीहरूको course offering छ त्यसमा हेरेर, if you want, you can please join. It is a very good course. The win rate is very high and very scientifically we approach त्यो ट्रेडरहरू. ल, so
Let's meet up in the next video. Please share, like, subscribe, and even comment. You, you can contact me on our other social media platforms. You can DM me on Insta. You can DM me on TikTok. himalnext.com मेरे को वेबसाइटमा मेरो WhatsApp नम्बर पनि छ, इमेल आइडी पनि छ. You can contact me. So hope to see you in the course. But for now, I definitely want to see you in the next video. Keep learning. Keep learning. धन्यवाद.